S'erfëllen ass an déi de vu Gott héchst Lidd. Et ass a wien et erlaabt vun iergenden. Biet den eenzeg richtege Gott un deenen. Déi hir gär uns erméiglechen, dat ze freeën. Wat d'Recht Gottes ass, zemools well befollege vun dësem Gebot do zu féiert. Dass säi Verméige gerecht a geschützt gëtt an zum Mëttel gëtt, wäertvoll Don en an himmlesch Seen onse Seelen.